Kokala, kokala. Wanu ngwaro hao, wanu ngwaro hao. Ah, yo tsi hangu iyo, yo tsi hangu iyo. Zo tsi za hangu izo. Zo tsi za hangu izo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wandru ikao nganyi Ulaya Farantsani, wanadamu ikao mzalwa harumwa le djidji la Uziyo, usiku wa leo, unu ndo msindano. Unu ndo msindano wahe harusi ikao riyandisa rangu nde mfumne hata usiku wa leo. Owazade wanu ngwarwa wawe zindru zinu, inde voyage ya mwando, linde le daho la mwando rendao. Ezindru zinu ngaziralwao pvanu, ripvweshewa mndru, eka zipvweshewe mndru uwo, ngapvwadjo ridi pvwadje zasa tsena, eka Mngu apvendze wadje waridi warenge zasa ya, wende warwao, wende hwasa tsena, insha Allah. Epvenge takarima ikao ngamdjo kahiwona pvanu, eka itsoka wakati, karitsi harumwa direct, sha namwelewe uka ezindru ngazendao, eshidjo uripvuziza, ndrongoo ndzima ndo ukaya, ye connexion kiri bege, apvo ngaridjo roha en ligne, rifilme normal, no ili wandru wontsi pia wadje wa suivre après ya leo. Pvenge wandru warwa we zindru wontsi pia ngamwona, apvo wandru ngwadjo dungana wazade wao. Wende malahoni wontsi pia, ili wende wapvehe zindru zinu. Ngwadjo rudi waredjei, wadje warenge zasa, ezindru izo ngizo zindji. Pvenge apvo ngamwona we haiba, haiba ya Sion ikao nde ya ndjia. We waro mkobe kaulisiwa mapesa doni pva. Ewa, ngamwishiyao, wandru watoreana hunu. Wenda nishishe na sélection ya madjibu apvo ndjeni nzatu. Izo wandru wasa warwa bwakana baraka, wandru wontsi pia ngwandjiao ndzia na pvasa, wandru wende wapvehe zindru zinu ngamwonao. Kapvatsi mba ndrongoo itsohenda, ngamwonao zanu e qualité inu. Wanu nde mabibi harusi, ha? Wao ndo wendao. Makara. Yanu mafuba yanu, yanu mafuba, yao pia. Twende hula, twende mwando. Ngamdjo ndo risamihe mna mbio, mana ngamdjo wanga ndzo ndo waho wandru. Parce que pvanu leo siku wa mbio pia. Randisa pvasa sha pvo mpaka nde masihu ndo wandru wadjo ndo redjei ho malahoni ya mdzima mdzima. Kaziba bingo. Ewa! Ewa! Ngamwona we ambiance namna ikao ndo iliyo. Rimwambia nuka ngasi harumwa mdji wa Uziyo. Yapvo ho hambwa Uziyo baraka, ha? Pvenge apvo ngamwona we ambiance namna iliyo. Owadzadze wendji ngwao dingoni, mtsidjo fikiri nda wanu bahi. Ukazirantsi. Kazidja bwa dingo siku ya leo wadzadze wanu, ha? Tsimwambiani ndro, namdo risamihe, ka wakati roha en ligne, iyo nde connexion sha tsi ndasi. Pvenge apvo ngapvadjo ka mna mbio, be zindru wo malaho ngayo mendji, malaho 20 wo siku wa leo. Malaho 20 ndiho wandru wendao. Sha inu nde namna he shayi. Inu nde namna he shayi ya Uziyo. Ezindru zinu zo enda ngamwonao bisi tsiyo ilo dingoni ho idjao. Yo irwa zindru. Ngamwonao, etaka yo pia sha ye bisi ila ipvahiza zindru. Ngapvo namna gari tsena mtiti ho dingoni hapvahiza zindru. Izo zontsi pia ngazipveshewao mndru mdzima. Wo mndru mdzima nde pveshe zindru zinu apvasa. Ye zindru izo zontsi pia, ne bisi inu ne mna gari mtiti, wo mndru mdzima nde upveshewa apvasa. Yapvo raha, ngapvadjo ridi wende pvwarengwa zasa zipveshewa mndru na mndru na, ngwone matati ye matati walo zao. Pvenge apvo, rirambo ka ngwadjo ridi wende pvwarengwa zasa ya hata wandru 20 wo siku wa leo ka Mngu apvendze. 25, 25, bari pvewa 25. Ezindru zinu, haini mdzima ngudjo hundra hama nde zitrale gari, utsiremwa ni gari. Ewa. Naam. Ngasi harumwa chai ya Uziyo, ha? Lazima heni mndru yadjibu, yaonese, ba usiku wa udjibu wa leo. Usiku wa udjibu wa leo, ha? Rizamba ndro hunu Uziyo, ha? Ngasi Uziyo baraka. Tsiyo, ye takarima ngendao. Ambiance na mlalongwe, wa ulala harumwa mdji wa Uziyo siku wa maleo. Magari mayili, no wandru wanu wontsi pia, yo ngayipveshewao mwanadamu mdzima. Eka hasa hapveshewa, ngaridjo diri rohe yapvo, rende hwasa tsena, eka Mngu apvendze. Ririone sando ya ukaya, eka wakati itsokaya riro harumwa ye direct hatru, na mrisamihi, ha ukaya iyo nde connexion, nde djo bege, sha sisi, no karno djoze. Ngula nipvire. Ewa, ntsi mre na udjibiwa. Ewa, wandru tsawa onga mwana we takarima yoyontsi. Ngamwonao ndrondrondro. Wende mzee ya. Oh, wende mzee, wende shiyo mzee. Ndeheli yo, pvanu ngarendao ndo mbizani rangwa. Hauka ngamdjuao kadjadjo subuti. Ezindru zinu ngazipvehwao, zisubuti zibaliwa zipveshwe wandru wadjira djaka hombi, wandru wadjo mbizani rangu. Yepvenge, ye bidhaa tsayo, wandru wontsi pia, ngamwishiyao. Ndo mbizani, risa riwaswili ngamwona we ambiance ilo hunu, iunganya hakuu. Wanu ndo walindao ye zindru zila, wadje wazirenge. Weyi mdzadze hangu, weyi mama hangu, weyi nde mna roha hangu. Weyi nde mdzadze hangu. Weyi nde mdzadze hangu. Bo mama salama. Ewa. Zikelekele ziunganya. Zizo. Hakika hatsodjawaye, ah. Warungama, warungama kwatsudjuwa wambedje, ewa. Waliamu warungama kwatsudjwa wambedje. Ewa. Hatru kahuna mnayi. Ula hatru tsi ulo zandro. Enge ngamwonao ambiance namna yandjia. Ngamwonao owadzadze warwawe zindru zinu, nano wahima wazirenge, sawa oyapvo. Allô, Mama Faye. Yone sandro kangasi harumwa mdji wa Uziyo. Apvo apvaha mkalimani ngudjonikiwa zo yado zamba. Oh, zi canapé nde zandzo ziranjiwa pvasa parce que pvadjana canapé, sha ronesa undru kaya, itakarima mwayiona yontsi pia, zila tsi ndizo pia. Sha itakarima ila ngerewao mndru mdzima. Eka isa yerewa ye mndru uwo, yapvo eza baki yapvo ngapvadjo ndipvande pvwarengwa hama nde zinu tsena, zipveshwa wapvili. Na zasa tsena wararu, na wasa tsena wane. Hata wandru 25 wadjo kwerewe zindru zinu. Pvenge ngamwonao, ande reshile mkalimani, ha? Reshile mkalimani. Bo manyongo haba mndru kado pvereho mama. Pvatsa, na msamahani. Msamahani mama. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. Ha? Wapvatsa, namrantsa zindru izo, Watukufu. Mwalaya emidji mbali na mbali, hema bavu ya hatru jimla. Hashatan, ndele bavu lahe djera la Sembeni wa Lac Salé, walimengu waho mdji wa Uziyo, ne midji jirani, ngamrudi ndedjeni mwambieni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Kwa utukufu no ujamalifu, ikao emakati yanu, ngapvo kabila zindji ikao zipatana ha nyandzo na mahaba, fwario, mwishiliano na mparano, leo riwaswili pvwa zitrendwa khairi na baraka, unono, maesha mema, insha Allah. Kwa utukufu no ujamalifu waheze kabila ikao ndeza riruma, na neze kabila ni tukufu rarolwazo. Haukaya oharumwa ze kabila zinu ho utimilifu wahazo, kapvatsi kabila mpitsi, na kapvatsi kabila mtsini. Sha ze kabila zinu ro wariruma rao rarumiwao, haina wandru wo waho. Handani, walimengu mlo pvanu, ngamdjuo ukaya osiku wa leo, riwaswili wo djando dju, he Nyamhoma. Na yapvo iho ralaya. Ayi, dérangement. Ayi. Hauka wontsi pia wala udzingizwa na mwana esha Mhoma. Wontsi pia wala udzingizwa na mwana esha Mhoma. Apvo mdjora nsiri rohe nge mdje. Ayi, nono dje na bonga sibani. Ye nono dje no rimi ba. Waheze kabila ikao ziri. Mdjwakanga bo wadzadze pvanu ngamdjo wa déranger. Handani. Mwana wa mbaba na mdzadze. Tsena ngamfunduliza bebo funduka mwana wa mbaba na mdzadze. Rihimi pvanu usiku wa leo ha sababu ya Shamsudini. Ikao tsitele tsina miyani ukaya Shamsudini Mikidadi. Ya salamu wandzani wangu. Nishiya tsisomo, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Basi Shamsudini ula dahoni hatru. Oharumwa le daho la Inyantsanga. Nane le daho wadja ula Djambani. Emadaho yayo, nane le daho la Itswadjula kuhanule. Nikabila izo, ha? Shamsudini ula hatru. Omzama dahu. Si umba madjela. Lailatul Qadr. Mi ndjeshiya, mi ndjeshiya. Mtsadjuwa ho mdjini Ndunde harumwa le djera la Hembe. Kana baraka home, kana baraka home. Mdjini wahatru, ziumba mahula hatru dje Lailatul Qadr. Nana mwana wa Miyata wadjau mwana dhuriya wa Mikidadi. Yehu mwaza djedja. Mwana wa Miyata, mwana dhuriya wa Mikidadi. Yehu mwaza djedja. Riruma wadjau ni mbaba hatru. Président Ibrahima. Yarizaliya, mwana wa Miyata Saidi, mwana wa halali utimna haramu. Ngarenda waho wadzadze wa mwana wa Miyata Mlanga. Watrendelewe mdzadze hatru Ashaka Djambaye. Ya wati mkuu wa yenya Djambaye jimla. Yenya Djambaye jimla. Watrendelewe ni mama hatru Isha, hata ukaone mdzadze wa rumwele tiyo leo kabisa tuwa. Mwana Asha. Yawona mdzadze Mari, mdru wa Umari Mmanga ukana. Oh, oh. Shonde shiyo. Ye mdzadze Masadi wangu kaone urati. Mdzadze Masadi kati urati ya ukaone kochi. Uone kochi. Uone kochi wa mdzadze Mari. No utimilifu. Waho wadzadze wa mwana wa Miyata piya kapvatsi bali. Waho mziyo. Waho he midji mbali na mbali. Ngapvo walala wa Ndunde. Ngapvo walala wa Mbadjini. Ngapvo walala wa Mbwakuya dju na Ndunde. Ngapvo wananya wa mwana wa Miyata masuki wahe watrendelewe ni mdzadze mwana Isha Swali. Na mdzadze Fahiya. Nana mdzadze Fatumia. Ede. Karja mdru wa zamana za alhata. Oh, wase Ibrahima. Na mdzadze Mahuze irata ukawa ile ungure mahwili django. Mahuze irati wa ungure mahwili django bale. Ye mwana za tadini wa mboka wa yoga si hamnazi django. Weye katugazi. Nana Mabdala. Ngevana. Mabdala ngevana ushango toka hako ni masiwa. Kala mdezi. Nende ndzaya hatru jimla ikao watrendelewa ni mwana Miriamu. Wakila. Mwana Miriamu wakila. Na no wananya piya. Kotabu, kotabu, tsikana halalo mama angu eti. Kwa utimilifu waho wana wa mwana wa Miyata. Rawo mwana wa pvanu, rawo mtowona pvanu. Sendje mazimu, e mwana wa mama wazandaliya, wazitashiya letu mda hazo neshwa naya. E warirumiya ndo. Warirumiya handani, mwana dhuriya wa Mikidadi. Nana mwana Atwiya wa Bahasha. Nana samahani. Nana mwana Ruzuna wa Bahasha. Ye mda ubona, ye mda ubona. Nemna mwana wangu Janet Mapesa. Oh, de mwaze fundi, de mwaze fundi. Madam Muhammad bin Jahia, mwana Janet Zaude Mbadjute na ya waswili. Ihora Dumania. Karitunga ti mwana Natasha. Mdzadze wa hele daho. Udoka mdzadze wa hele daho. Na mwana Natima wa Muhammad. Utiwe, mratiwe, mzikaremu. Kwa utimilifu wa wanadamu ikao rirumiwao. Rirwa ya heri na baraka ndeza habari. Rirwa ya nyandzo na mahaba ndeza. Rirwa ya mfwariyo ndeza ra. Ngari mfwariyao ni mwana dhuriya kaze kaba mababa. Ngari zifwariyao. Haukaya mritoleye uchumba hula hatru. Mrereye Lailatul Qadri ngari pvama. Karidjadjo hunuka hunuka sha. Karidjadjo djuwa rirweba ya uja hunuka hunuka uja baka husiku. Alafu alaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haufu biheli. Ciao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Salamu alaikum, shangwe djitukufu. Ririsiwa pvanu ne famille ya mama hatru, marehemu mama Zuria. Wo pvahanu ne famille kwedju. Ye famille itrendela ne mwana hatru, mwana Zuria Mikidadi. mkono. Hadungwa ni mwana pia bahasha. Hadungwa ni mwana Ruzu na bahasha. Hadungwa ni mwana Janeti wa bahasha, Madame Muhammad Minjahi wa mdjini kwa Mtsamoni. Hadungwa ni mwana Natasha. Hadungwa ni mwana Natasha. Natasha Maulida. Bo mahi mabavuni, bo mahi mabavuni. Furahati, woyi mwana Furahati Maulida hali. Wo wadja, wo dekina. Zuriya Mikidadi hanambia nimwambie ukaya. Hahano wananya, woyi mama Aya Mfaume. Wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Woyi mama Aya Hamada, wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Woyi mama Zijai, wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Woyi mama Nazwa Mfaume, wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Wawo ndo wandru wahimi, wajitolea. Yewe, yewe, Karoli. Mfaume. Na mwana Amina Habibu Mfaume. Wawo ndo wandru. Woyi mwana Tauzi wa Yusufa, shaka mtoka huko, nge uhahe. Uhahe ni mlindoni wa mafanya. Wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Na mwana Zuriya Mfaume. Wanu wahimi ne koti wahawo. Ne koti wahawo ndo. Uwo mwana Karingo ndo muono. Uwo mama hangu le goba la Shakal Kamar Taiti. Uwo mama hangu Maurango haya. Uwo mama Hasana Mfaume. Uwo mama Hasana le goba. Shakal Kamar Taiti. Yamini dada. Leo, wanambia niwaambie kutoka Bonga Mfai. Wahimi. Wale jamaa wana Hajata Mfaume, mwana Rabiata Mfaume. Mwana Rabiata Mfaume. Mwana Rabiata Mfaume. Wale bismillah. Ya Daru, mwana Shakal Kamar Taiti. Wahimisa, mwana Bahati Mfaume. Mwana Najima. Shahula sava hula hawu tena. Mama Dadi. Ali Mama Dadi, waye kalazi. Yende mwanama. Ye mwanama. Hahimi, he mindru ne mihono. No mdru wa Shakal Kamar Taiti. Wowo wazeye. Wowo kwala wowo hari, wo mdru wa Shakal Kamar Taiti. Wanambia ukaya, we hantsi kupanda mwana. Hadani wale kusikila ya hawa, hawa wandzao. Wanambia ukaya, o wakati ya tokwa kwa ulimwengu, ya ndziye, harumwa le daho, la mwana Zuriya Mfaume, wapanga, kame, ya gramu 700 wa wapanda mwana mshe, wapve hantsi kame, ya ntsa 12 wadje watse mwana Rabiata Mfaume. Wahari wa mwili ya wamdjiye, wamkaze taji yahahe. Iyo ndo yahahe, ye nao. Ye wantumia ndo. Goma, mama, goma. Wela le Djuma Pesa. Nonga wa Baraka. Raba Ali Djuma Pesa. Ali Djuma Pesa. Isaka Djambaye. Wode boss. Mama Mari, Mari. Woye hamba le boss. Mwana Ashata Mfaume. Wanirumia ye mpambe wa Baraka, mama Huzailati Mfaume, yala ya harumwa ye famille, yo singiziuni kwa msiri juu ya juma yo mimi. Wanirumia, wazazi wa Baraka, wadjua ndrongoo, woyi mwana Zali Mfaume, mwana Zali hata Mfaume, wo mdru wa Algérie. Wo mdru wa Algérie. Wanirumia, ye mwanama, mama Fai Mfaume, wode goni mole hono. Wanirumia, madamu Suleimana Kifia Mfaume, wo mdru wa Algérie, mapesa. Wanambia nimwambieni hukaya. Ye mwana hangu. Kokodeshi. Koko Deshi. Harenga weza hahe, handjia wo mdji, wandru nde ya wankuu. Madame Ramada. Madame Ramada, woye hamba rimwandzao. Wamza, hamba Madame do. Ramada. Mara kutsifume wa saraha. Madame do. Ramada. Mosi. Ruduwa betse na Madame do. Madame Mfaume. Mbili, ruduwa Madame do. Madame do. Ramada Mfaume. Badi twa matso do vumbwa Ramada. Ebahi. Basi. Basi, mkama. Mwana Faiza. Mwana Faiza ala harumwa le djidji la ndrule ya Mbwankuu. Mwana Faiza. Iyo nde koti yo dahoni. Uwo nde le goba lo dahoni. Enu ndjiyo yapvo, ye mtosara mbe handjiyo dahoni. Basi le daho la kwetu. Na mwana Dhuria Mfaume. Na mwana Atia Mfaume, na mwana Ruzuna, na mwana Janet Mfaume. Na mwana Janet Mfaume. Na mwana Najima wa Muhammad Ali. Wandumu. Hamahada. Na Nyandzo. Na Faridi. Haswa mwanamshe, nde upvamwa. He hantsiwa, hondru pvo kantsi. Ika haki. Wanika, le fuvu pvanda mwana lahanu, lalingana nanyi, wadzadze wa baraka, wana wa rahafu, mwaraya wa mdjo unu, mwarere ya opvanu. Rishiya riwesha marahaba, rikana twamanizo. Haswa kwe djuu, nge wanao letswa djuu ya ndrude. Wena ntsanga. Sombe telefoni. Yote ubawe telefoni. Harumwa wale djidji la uziyo. Wanika, mpambe. Mpambe, mpambe. Ayi. Sijao masazi. Narike doma na bo masazi. Wala masadaka hule. Tangwe djitukufu, wo mdjo wara lo djamani. Reha ziri hali ziri 500. 500 nde zahantsiwa hunu wanduza bwana harusi wadje wadjibu traka ikao ndo waelewa. 500. 500. Na nkarwa ya riali 50,000. Bo mama, redjeza ndwe mapesa. Redjeza ndwe mapesa rishi. Hamba bo mwanjarengwa, hamba djau. Riali 500, nde mapesa. Ne ihantsiziwa yo pvanu nimnikeni wadzadze wa baraka mwarwa mdjo wodja pvanu. Marahaba. 500. Bahi. Banga bwandu watsongo tsa. Mapesa ngawaziwao. Mapesa ngawaziwao. Mbili. Ndraru. Nne. Tsizingara bo fundi wangu, tsizingara. Tsizingara bo fundi. Iba masa kaozo doa za ndzima ndzima iyo iwaza kume kume. Unaona kwa waza mapesa na hii, ngozi wa hajira shadi. Bo Matsami, samahani. Shenda, kume, 200, 200. 200. 20,000. 40. 60. 80. Zidjana. Ayi mararu. Montsi, mbili, ndraru. Zinu 20 tsena? Nne. Tsano. Ngoka zo djawo. Nne. Nne. Tsano. Ayo mane. Montsi. 500 zatwaziwa ha mbwiri, zitekeleziwa, ngizo mihononi wahe, eya kamuziweshe. Yewa, ngariredja iyo. Na riali 50,000. Ndekarwa, yaho wadzadze wa Baraka, wabaliya udja pvanu riali 50,000 kwa masa. Wama Rasul. Mdjaholelea. Idjo ukaya hukuhale daho lozi. Ewa, si ngarendao. Mtsihime pvanu, namwende hula. E mapesa ikao ndo yatekeleziwa 550,000. 550,000, sawa ho. 550,000. 550,000. Ewa, na aringa mwisha mtsitsorami yapvaha na mwarenge ze sinia, mkara. Rimwambiyani ukaya ngasi harumwa omdji wa Uziyo, leo inu ndo msindano. Yaani, e shuhuli ya Uziyo nkuu yo hambwa ndo msindano. Msindano ikao zindru zindji zo ubaliwa upveshewa wandru mahususu. O usiku wa leo, o wandru ngwao 25, ndo wandru ikao ngwerewao ezindru. Yapvo ezindru zontsi piya zabaliwa udja ho daweni hunu zila za mndru mdzima, ngarendo rarenge za sa tsena rende daho la sa tsena ika Mngu apvendze. Epvenge yapvo ngarisihao hayasa usiku wa leo, ha? Emrene. Ewa. Hakika. Tsao, tsao, tsao. Iyo ambiance ikao ketsina mshindzi, ha? Kartsulinda wala. Kartsulinda wala. Nariwalinde, narime pvanu, narime pvwa polisi. Narime pvanu, rilinde, narime pvanu, rilinde pvanu. Ewa. Ayi, pvanu wandru watrende hula ngasonga mangari walindao. Chele. Pvenge apvo nde namna iyo, ngarendeleao ne barnamaji hatru, rimwambia nuka ngasi harumwa mdji mtukufu wa Uziyo. Pvarengwa turu ya mwando ikao ipveshewa mndru, ya pvapvaha watukufu, ngawaridi pvwende pvarengwa turu ya pvili, hata wandru 25. Inu nde shuhuli nkuu ikao yo hambwa ndo msindano wa mdji wa Uziyo, yo nde mana koheni mndru, usiku hama leo, yo subuti hamba ukao usiku kamili ngwendo wapvirilie hondziani, haukaya. Mtsone matati wasa walemewa ngwendo. Matati wasa walemewa, ze ndrongo, watswenda mdzima bahi walemewa. Wandru ngwao 25. Pvenge ngamonao, ye trakadei, awadjodja pvwado rengwa yapvo, hata wandru 25 rimwambiani. Ngamonao ye traka ikao ihalwa pvanu, yontsi pia iyo. Nana ye traka inu. Traka inu yontsi pia. Ye mitsi inu pia yoyo henda. Bo masa manene mapvi. Inu pia ezano zinu. Ezano mzionao izo, izo pia yo traka ikao yo upveshewa wandru. Apvo haini mndru mdzima nge bidi yahundre zindru yapvo, mono wana mafumvu wakaziwa wao, zikombe, zano, no, mafuba. Zo ngazidjo zitrilwa pvasa zipreparewa zibaliwa zende. Ngesha tsionesa ukaya kayiri. Ngaridjo doro hamba pvi harumwa ye direct hatru. Ukaya ngamdjuao, apvapvaha ngwandzo warudi wakentsi wa prepare za sa tsena warenge wende. Sha ika wadjibu hotso monesani mbapvi, ye namna ikao ndo zidjiriyo. Mwenyezi Mungu ngudjo djaliya zitimu ha heri, sha rimonesani ukaya. Eka pvwadjiri problème za réseau, mdjo risamihi mbapvi, rionese ndro. Ba, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo ukaya, rimwambiani ndro ya ukaya, ngasi harumwa mdji wa Uziyo, sha rionesa ndro ya ukaya ngasi harumwa shuhuli ko hambwa, pvala leo yo hambwa nde msindano wangu. O msindano unu, wo udjuwa fanyisha qualité zindji. Ye ça va. Koza zidi. Izo za hatru zontsi pia ndo tsokayo. Sha ndo mwambiani ukaya wandru mrangalia ukaya. Hunu kare, bo wendji wazoea ukaya woriona Mbadjini, harumwa zazi zinu, woriona Ndrude, woriona. Sha leo ngasi harumwa mdji wa Uziyo. Lazima ri préciser ndro ngasi mdji wa Uziyo. Hunu rika hudja hasibabu nde ndo msindano ufanyishao leo, bibi harusi yo hambwa Rabiata, ndelio. Mama hatru Rabiata, bwana harusi Shamsudini. Ye nde namna. Ndawo waile pvenge, o msindano namna kofanyishiha. Haini wandru wahana milaki hao. Yoyo hudja usiku, ngarududwa rambe ukaya badala heze mbeza karamu. Izo hunu, wandru fanya he qualité inu. Zindru zindji namonesani, rangu mafuba, hino, tsohole, tomati, ani traka indji, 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 indji. Congélateur, mafuba, tsi, pia nde heni traka la ndani. Lontsi pia. Sha izo, ngazirengwao zipveshewa wandru. Yaani tsi ndo handru za bwana harusi bahi. Sha, ani, ho ndo handru za bwana harusi, sha sirelewa ukaya handru za bwana harusi rihudjuwa unda hula ye yapvuha bahi, ndo daho lila yapvuha. Sha ye namna ki Uziyo, wo heneza, e malaho haini pvahanu wahusiana bwana harusi, ye ushinda, haparisa e traka iyo. E traka iyo ye udjibulwa, ngwa ipvendza, yotsoka hama hishima. Yotsoka hama hishima. Apvo pvo udjibulwa mmono heli zapvira, zo udjibulwa ha mapesa, mendji yatsu mashashi, ba rende harumwa mchezo wa mwando, daho dzima la mwando, e traka yahenda iho, sha pvwadjibulwa ha 500,000 ye nkarwa, pvwatolwa 50,000 yahe nkarwa, sha 500,000 nde zaparisiwa. Mimi upande wahe hazi, tsimwambiani ukaya wakati ye réseau nge begeo, apvo ngamdjo dori samihi, ba hata djoko shinda heni pvanu ridjo henda ye réseau ya huri nge kiriyo ngaridjo utriya ye connexion au ye donnée ya huri, eka rende mahala, Telma nde kiriyo, apvo ngaridjo kwandza ridi richanger ritriye donnée ya Telma. Ndeni namna zidjo kiri ili eze nvu zatru zontsi pia mshinde mmone yezi djiriyo harumwa wo mdji wa Uziyo, o usiku wa leo na maudu, eka Mngu apvendze. Na mi tsimwambiani ukaya, pvanu rangu nde fumna ingasi pvanu, ngatsongo hashirisha, yapvo zika wadjibu ho monesani namna ikao ndo rilio, Hayini mndru ikao nge hule, yazalwa harumwa le djidji la Uziyo, ikao mi hwelewa uka mara zindji woridunga, tosana salamu, ngaridjo honana wakati wa sa tsena, eka Mngu apvendze. Asante.